Welcome, it's Hanifa YouTube channel here. Lachitatu pa 27 July mu chaka cha 2022, mkulu wa bungwe la Center for Democracy and Economic Development Initiative, CDEDI, a Sylvester Namiwa anasowa mu mzinda wa Lilongwe, ndipo mphekesera zinayamba kumveka kuti iwowa achita kusowesedwa ndi zigawenga zachipani cha Malawi Congress, MCP. Pa nthawi yomwe iwowa anasowayi, anali akuchokera ku Crown Hotel komwe anachitisa msonkhano wa atolankhani pa zokonzekera zawo zachionesero chomwe amayenera kusogolera m'mawa lake, zokhuza kukakamiza mtsogoleri wa dziko lino a Lazarus Chakwera kuti achepese mphamvu zawo mkusintha malamulo a dziko lino kuti azitha kuzengedwa mlandu mtsogoleri aliyense wa dziko lino akakhala ali pa mpando. Iwowa pamodzi ndi amzawo amabungwe ena anayambitsa bungwe lomwe akulitcha kuti Action Against Impunity, ndipo akulisogolera ndi anamiwawa. Bungweli ndi lomwe linasogolera zionesero za Lachinayi pa 28 February mu chaka cha 2022 mu mzinda wa Lilongwe. Anamiwa atasowa kwa masiku okwana 2, Lachisanu pa 29 July mu chaka chomwechi cha 2022, anamiwa anapezeka kuna Thenje mu boma la Lilongwe lomwelo, ndipo bungwe la Action Against Impunity linatulutsa kalata yomwe kwambiri ikuloza chala chipani cha Malawi Congress, MCP, kuti ndi chomwe chinatuma zigawengazi kuti zisowetse ndi kumenya a Sylvester Namiwa. Bungwelo linati ndizomvetsa chisoni kuti dziko la Malawi likubwereranso ku ulamuliro wakale wa nkhanza komanso wokhala mwamantha wa MCP yakale yakamuzu, womwe anthu amangophedwa komanso kuzunzidwa ndi nkhani zopanda pake. Kudzera mwa ofalitsa nkhani wawo wa gululi a Wells Khama, gulu la Action Against Impunity ndi lokonda kuti anamiwa ali moyo potsatira kupulumuka kwawo ku chiwembu chomwe chipani cha MCP chinakonza. Iwowa anati ngakhale anamiwa anapulumuka ku chiwembucho, komatu iwowa anavulala malo angapo athupi lawo, monga kuchekeka kumwendo wawo wamanja malo awiri, analumidwa ndi achiwembuwo ku dzanja lawo lamanja, anachekekanso pakhosi komanso anawathyola bondo lawo lakumanzere. Izizi zinapangisa kuti atangopezeka ayambe kusaka thandizo la chipatala, ndipo anakathandizidwa ku African Bible College, ABC Clinic, ku Area 47 mu mzinda wa Lilongwe. Kudzera mu chikalata chomwe gulu la Action Against Impunity linatulutsa kutsatira kupezeka kwa anamiwa atasowa kwa masiku angapo, chikunenanso kuti anthuwa apereka mayina a anthu achiwembuwa ku polisi ya mdziko lino, kuphatikizapo ndi maumboni ena onse ofunikira kuti kafukufuku wa apolisiyo asavute ndi kunjata onse okhuzidwa pa mlanduwo. Iwowa akuti achifwambawa anawulula kwa anamiwa kuti anachita kutumidwa ndi akuluakulu achipani cha Malawi Congress, MCP, ndipo akukhulupirira kuti nthambi ya polisi ichita machawe ndi kafukufuku wawo nkumanga onse okhuzidwa kuti alangidwe. Kalatayi inati kunali kotheka kwa iwowa kuwulula mayina a anthu onse omwe anagwira ndi kuzembetsa anamiwa, koma sanatero poti zikhoza kusokoneza kafukufuku wa apolisi. Koma iwowa anawuza apolisi a mdziko lino kuti ngati angamachite dala zochedwa ndi kubisa anthu ena omwe akukhuzidwawa, iwowa ngati bungwe adzakakamizika kuwulula mayina a anthu onse azifwambazi zomwe zinachitika kuti anamiwa asowe. Kusowa kwa anamiwa kunachitika pa 27 July mchaka cha 2022 ku Area 3 pafupi ndi roundabout ya Likuni. Pa nthawiyi mkuti iwowa anali akubwerera kwawo kutsatira kuchititsa kwa msonkhano wa atolankhani ku Crown Hotel, komwe amakayankhula zokhuza za zionesero zomwe anakonza kuti zichitike mmawa lake la pa 28 July mu chaka cha 2022. Achiwembuwa anagwiritsa ntchito galimoto ya mtundu wa Daihatsu yomwe inalibe number plate, ndipo anawatchingira anamiwawa kutsogolo kwa galimoto yawo. Zitatero anamiwa anayimitsa galimoto yawo, ndipo mu galimoto ija munatuluka azibambo atatu omwe amaoneka kuti anali azitho zawo ndithu. Anthuwa anamuwuza Namiwa kuti Atuluke mu galimoto yake ndipo alowe mu galimoto yawoyo. Anamiwa anakana ndipo zigawengazo zinawakoka mowakakamiza nkuwalowetsa mu galimoto yawo ija. Mukukakanaku komanso kulimbanaku zinapangisa kuti malaya a golf shirt komanso jekete yomwe anavala pa nthawiyo ing'ambike. Atakwanitsa kuwatulutsa anamiwa mu galimoto yawoyo, cholinga chawo chenicheni cha zigawengazi kunali kukawapereka iwowa ku likulu lawo komwe amakutchula kuti ku headquarters. Ukuku kunali ku Area 43 kapena ku Area 10, komwe amayenera akawakakamize iwowa kuti apange kanema yemwe awuze mtundu wa Malawi kuti malingaliro awo ochitisa zionetsero za pa 28 Julayi mu chaka cha 2022 palibepo kapena kuti akanika. Anamiwa anakana kutero ndipo izi zinakwiyitsa zigawengazi. Zitatero zigawengazi zinakambirana kuti awasunge anamiwa mpaka nthawi ya 3 koloko masana a tsiku lotsatiralo, ndi cholinga chakuti asakasogolere anthu pa zionetsero za tsikuli. Anatero uku akuwawuza kuti akapanga makani awapha. Iwowa anawuza anthuwa kuti zionetsero zawo sizinali zofuna kupeza ndalama kapena kukondedwa ndi ulamuliro wa pano pawo ayi, koma kuwuza anthu omwe akulamulira dziko lino kuti anthu ambiri mdziko muno akuvutika malingana ndi ziganizo zomwe akupanga asogoleriwa. Kuchoka pamenepo zigawengazi zinawayendetsa anamiwawa kuchoka ku Area 3 nkupita nawo ku Area 13, City Center, kukawale ndi kwa Abiwi. Kenako anawamanga ku nkhope kwawo ndipo mmamawa wake anawamasula, ndipo omwe iwowa anazindikira kuti ali mu msewu wa Bunda. Zitatero iwowa anamiwawa anawayendetsa nkunjira zina zomwe iwowa samaziziwa, koma msewu wake unali wafumbi. Ukuko ndikomwe anapezeka kuti atulukira kuna Thenje, pafupi ndi sukulu ina yotchedwa Double Vision Secondary School. Apapa zigawengazi zinawakankhira panja pa galimoto ija ndipo anamiwa anagwa nkuvulalanso. Apapa ali pansi anaonedwa ndi munthu wina yemwe anali pa njinga yakabaza. Kenako kunatulukira anthu ena atatu omwe anawathandiza anamiwawa kukwera pa njingapo, kamba kakuti amakanika kukwerapo yekha, popeza mu nthawiyi mkuluyu anali atavulala bondo la mwendo wake. Atafika pomwe pamayima njinga za moto, anthu ena anawazindikira anamiwawa ndipo anawapatsa foni ya m'manja kuti athe kuyimbira akazi awo komanso amayi awo. Mukuyankhula kwawo akuti chiwagwirireni pa 27 Julayipo iwowa sanapatsidwe chakudya chilichonse, ngakhale ndi madzi omwe akumwa. Mkuluyu anakhala ali ndi njala. Atayimbira foni mkazi wawo, anabwera nkudzawatenga ndipo anangopitirira nawo ulendo wa ku chipatala cha ABC Clinic, komwe anawayang'anira kwa maola okwana 2 kuti magazi awo akuthamanga bwanji, popeza mmene amabwera nawo ku chipatalako BP yawo inali itakwera kwambiri. Iwowa amadandaula kuti thupi lawo likuwaphwanya kwambiri pamodzi ndi khosi lawo, ndipo izizi zinapangitsa achipatala kuti aoneke mafupa awo powapanga X-ray komanso scanning. Atathandizidwa iwowa anachoka ku chipatalako nkupita ku Lilongwe Police Station, komwe anakawalembera statement. Tsiku lotsatira lake a Sylvester Namiwa pamodzi ndi apolisiwa anapita kumalo onse omwe zigawengazi zinawatengera kuti akapeze umboni wofunikira pa mlanduwo. A Sylvester Namiwa atasonsedwa, mabungwe angapo omenyera ufulu mdziko muno anayankhulapo kuti ndi okhuzidwa ndi kusowesedwa kwa mkuluyo. Bungwe la Human Rights Defenders Coalition, HRDC, linati ndi lokhuzidwa kwambiri ndi kusowesedwa kwa anamiwa, popeza ukuku ndi kuphwanya ufulu wawo. Nawo a Robert Mkwezalamba, omwe ndi abungwe la Human Rights Consultative Committee, HRCC, anati apatu zikuonetsa kuti Malawi ngati dziko likubwerera ku ulamuliro wa nkhanza wakale. Naye mlembi wa chipani cha MCP a Morris Munthali anati ndi okhuzidwa ndi kusowa kwa anamiwa. Nawo a Gospel Kazako, omwe ndi mneneri wa boma, anati ndi wokhumudwa ngati boma kuti munthu akasowe masana, ndipo iwowa ngati boma. Sanatengepo gawo powasowesa a Sylvester Namiwa popeza iwowa ndi mfulu mdziko muno. A Gospel Kazakuwa anapitiriza nanena kuti anamiwa sangasowesedwe ndi dziko la Malawi popeza bomali ndi la ufulu ndipo limalola aliyense mdziko muno kupanga zionesero. Atafunsidwa kuti anthu ena akuganiza kuti boma lawo linawasowesa anamiwawa popeza akhala akuzuzula bomali kwa nthawi yayitali tsopano, iwowa anati sangapange zimenezo popeza alipo ambiri omwe akumazuzula bomali panopa koma samasowesedwa, ndi akayambe iwowa a Sylvester Namiwawa. Koma zitapezeka kutsatira mukuyankhula kwa anamiwawa kuti anthu omwe akuganiziridwawa ndi ochokera ku chipani cha Malawi Congress MCP, chipanichi chinakana mwamtu wa galu ndipo chinena kuti akuwanamizira. Mlembi wawo a Morris Munthali anati izizi zikuyipitsa chipani chawo cha MCP ndipo anapempha a Sylvester Namiwa kuti apereke umboni wokwanira ngati chipanichi chikukhuzidwa pa mlanduwu.